Segundo día oficial de fiestas. La belleza del foc y su corte han presidido el tradicional acto de homenaje a Gabriel Miró. Los actos en estas hogueras se suceden ya a velocidad, y es que los días oficiales comienzan con las mascletas, pero también con los homenajes, por ejemplo este a Gabriel Miró, al insigne escritor y artista alicantino. El homenaje, que también ha contado con las máximas representantes de la hoguera, que lleva el nombre del escritor, ha sido un memorial no solo a su legado histórico, sino también a su aportación a la fiesta. Por supuesto, bueno, pues Gabriel Miró, como bien ha dicho José Manuel, que lo ha escrito perfectamente, era un hombre que le encantaba la fiesta, que ha trabajado por ella, y personas como él, que han hecho tan grande nuestra fiesta de fogueres, tienen que ser reconocidos con homenajes como este para él. Y bueno, la verdad que ha sido un acto muy emotivo, muy elegante, cortito a la vez, ¿no? Pero bueno, le hemos dado una corona de flores como bien se merece, y bueno, año tras año tiene que tener ese reconocido homenaje. Gabriel Miró para mí era muy importante para las hogueras, y porque ha sido también pues artista, ha sido escritor también, y a mí eso, pues la lectura me gusta. El mantenedor del acto, José Manuel Lledó, ha resaltado la figura del escritor alicantino y ha agradecido el honor de ser el encargado de rendirle esta distinción. Con la entrega de una corona de olivo y un sentido aplauso, se puso fin al acto, con la vista puesta en estos días tan intensos. Pues espero pasármelo muy bien durante este año, disfrutar junto a mis damas, junto a Leire, junto a las damas mayores. La verdad que estamos disfrutando muchísimo, y en concreto estoy muy ilusionada, muy contenta. Ahora estamos con nuestras mascletas, y bueno, esta tarde empezamos ya el primer día de ofrenda de flores. La verdad que me está pasando rapidísimo, pero eso es bueno porque significa que lo disfruto. Ilusión con la que no solo viven nuestras chicas del fuego lo que nos queda de hogueras, sino también con la que la vive toda la ciudad de Alicante.